Ơi nơ nắng sẽ là tả đài. Đài thông Việt Nam. Đài thông Phật Bài Kẹo. Thế đó cái tình riêng rồi đó. Tình riêng mình tình riêng. Đắp nha. Đài thông Việt Nam. Đài quang phải cầu. Đài quang phải cầu. Cầu mơ tu đài. Cầu mơ cha tăng đài bình an. Cầu mơ tu đài mát mẻ. Đài lòng phết lòng buồn. Đài lòng tông đài đào. Đài lòng pháo đào tài. Đài lòng đài đào. Lòng bàn đế đô, lòng bàn đế đô, đài đôi bằng vàng bạc. Đài lòng bằng trên bạc. Đài vàng bạc trên bạc. Đài lòng cổ kim ngân trên vàng. Đài Ôi, như cái chợ rồi đó. Điếc tai thế bọn này. Trật tự một tí đây. Sao lại cứ càng ngày càng to này? Quát để bảo thêm chửi nha này. Mất tiền đấy, không phải lá cây đâu. Như cái chợ ấy. Pay mo nhăng hua qua moi mon. Pay long cu map may môi lơ. Trật tự một tí này, mất tiền đấy. Sao như cái chợ ấy, sợ thật đấy. Pay long dau tui sác. Pay dau mác tui song. Cau nọc cau non cưới hau uôi. Pay long nhăng kem nhất kem nhị. Kem pi nhăng pay con. Kem nọc cũng pay theo. Lai lị mi lai mon. Lai pang mi lai dơng. Mi lai dơng pay đô. Mi lai mon pay leo. Đô keo pay lê bô lọt tang. Các chị em, các anh em không nghe thì thôi, để các tổ tiên trên kia nghe. Tí để bảo bà Then mắng bây giờ đấy. Bảo là Then kia, người ta không cho làm mà, lại bảo thế. Ăn thì hao hết tốc sen à, tốc ngân tốc sen đấy. Cái tốc phí mà cái tình ít này. Đô keo pay lê bô lọt tang. Pay pang bô lọt đô. Đây này bô lọt đô tạp. Pang đảy bô lọt tang tạp son. Pay đảy bô tốc pang. Pay pang bô tốc mok. Đây này bô tốc mok mơng bân. Pang đảy bô tốc đong mơng pha. Đô keo cũng pay lê khâu ta. Con nang cũng pay pang khâu na. Đây này mưa cân khai tổng sao. Pang đảy mưa nằm tao dài hạn. Dài hạn bơ hóc số hóc tên. Dài hạn bơ hóc số cho nghiêm. Dài sao au hóc tiền cho sang. Thì này mưa khân cái câu yên. Pang đảy pay cân ta câu bát. Au mưa tu luân đảy lũ bang. Au mưa cha tăng đảy bình an. Au mưa tu luân đảy mát mẻ. Thì này mưa khân cái già công. Pang đảy pay cân không già ngài. Mưa đáp lại công sinh. Đến ơn trong đài pang bà đề. Để này mưa khân cái phủ va. Pang đảy pay cân tang phủ bốc. Phủ bốc bốc au na. Phủ phủ va au măn. Để này mưa khân cái cắt cầu. Pang đảy pay cân Chủ hung hao hô. Khảu chủ kê kin ngai. Khảu chủ hung kin lảu. Kỉ nai mưa khân khải đon khuăn. Pang nai pay khân tang đon vi. Ăn au vi mả păn. Sau khân mả hư. Kỉ nai nhăng au nẳng ca thu. Pang nai nhăng au du ca bang. Ok, cung bay lệ khảu tha, còn đang cung bay pang khảu nả chăm lảu đơ cái mà nè. Chăm mẳn sâu đấy leo. Thiếp văn văn này mạc mạc cốp văn này đây. Chính một đầu năm Sửu xuân sang đầu mùa tháng Giêng năm mới. Nhất cột văn 17 tại đây, văn cục 18 tại đây, tại đi. Văn đây chính thúc chính thúc dăm, văn cục chính thúc chính văn sơ thúc dăm văn đây. Thúc chính ấy ổ à, dăm thúc dăm văn à ổ, thúc bốc mây đây lệ khân tang. Lục khân trong đai pang khân lô. Đi kê chê lệ bố pay đai đinh văn đắt pang bố mai mư pay đai lăng pay pâu. Chê lệ nhăng mì lệ nai ngai. Chê pang nhăng mì ngai khảu chim. Bố du khai đăm cha nhà đăm tổ bố đăm mê nai bố khai mê khuôn bố đăm chô chim. Bố ơ khắp mặt bố đăm ca thiên đăm hào. Bố thiên công thiên bố chô công chô bố đăm nông đăm hào đăm đúc đăm hàm đăm hàm đăm tư đăm mộ đăm hàm. Cốc rau mi ổ chô rau mi thầy lô thầy pháp rau mi thầy thầy nông rau mi rau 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 tông thép tông tông. Cha lông lê à, răng người à, tàu lê, nhăng người tàu lông hung khi nhăng người à, đinh tàu à, lông. Ê, tàu răng người, răng người tàu phúc, răng tàu ăn. Răng người tại phúc, răng tàu đinh. Hết cốc tàu, hết cốc tàu, tàu, răng tàu sai. Sinh ao pô đăm khảu kin ngai nai ao kin công điện pô khảu kin đau khảu kin đau lục đan kin ngai lục bọc lục bọc hà đà bọc nang chai. Chăm mẳn bấm lên. Sinh kin ngai nai kin đau khảu kin đau lục đan kin ngai lục bọc kin đau pêng pô kin sa pêng chau kin đau văn nhăm văn thỏi văn kin chau thỏi chau. Chăm bấm pang ê, chăm cái. Đây à, phần đây cô kin cô cái đây, phần đây cô phần đây, đây đây chân à. Kin loan pên tô khảu đô kin hon bảo ô tô à đó. Kin lang tắc kin teng khảu kin teng lang kin tơ. Kin tơ khảu tơ tơ kin tơ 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 tơ. Kin sai khảu khảu tơ tơ tơ. Nai ma kin cô bấm pang kin ngai bung lê lô kin sam phần cây cô kin sam cô cây đen. Kin sam phần cây cô hòn đen sam cô cây đen khăn ác. Non pích tô khảu bảo tô lòng hương bảo pên cú năng tu lô không bảo pên lục pên lô năng lục. Không kin song tâm ba đã sang kin sang kin ga nhang kin song tâm kin wan kin song kin wan. Kin lảu nai tông sao kin ngai dai an. Kin cô tắp mi sai kin bưng chai cung mi thơm kin chao che che. Tắp kê khảu kin con đam ôn kin đam ôn kin con đa sang kin đam cung đa nhà kin con nang kin con khảu kin lẹt kin sâu. Cô ê khảu kin ngai tơ nai kin lảu kin lảu au ăn nai pay chai kin ngai nai ăn đai ma chai chek lăng chek cú lăng kin sa chek lăng chek cú ta mai mai. Ta đei chek lục bọc kin tơ nhà ta đei chek lục ba tơ ta chek lai lục bọc kin tơ cô lai a chek lai lục ba tơ kin tông cô lăng. Đei nai lục bọc nhăng khay ai tăng na đei pang nai lục khân nhăng khay na tăng mau. Khảu năm bố pêng chêng đinh cung bố thiết tiêu minh tay sen kim chêng đinh lục khân bố ta khân. Kê nai pi nong du tu tơ tô pang bơng na bơng. Lăng dú têng dan tô cốc ong mi đòi cốc cai đa, ong mi đòi cốc. Sắp mà đảy pên con đa mà pên nét chính pên hạt pên tang đảy tang đảy pên đảy đinh mà khảu a cha đảy tang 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 khảu năm. Ô đăm ơi, kin đao da ư ki tăng sắt khảu tơng, kin ngai da ư ki tăng sắt khảu cá, da ư ki phi đíp tăng hạt phi păn tăng ngân. Tăng sắt ắt ca đai, phẳng chăn sai ca đai ca ưng. Đao chếc lăng chếc tu lăm tỉnh xa, chếc lăng chếc tu ca pay may da đảy chếc lục tốc hạ giang da đảy chếc lục đan đan. Chếc đai lục bốc tu tu tơ khổ lai đô chếc lục đai lục bốc tu lục bốc tu lục bốc tu lục bốc tu. Kin ngai nai kin đao kin đao lăng ơi, bơi chân kin ngai kin đao. Đao phu lục bốc mai kin tu tu bốc kin bốc kin bốc đao mai kin tu kin đao kin bốc kin bốc kin bốc kin bốc. Ao pet kai tơ kai mu kai tơ lăng pet kai mê kin kai mu kai mê kin kai mê kin bốc kin kai mê kin kai mê. Ta hư ki pet kai thai mau ta hư kheng tau thai la pao lục bốc đao sưng mu lục săng ta ma ma hạt tâm kin kia pet pet sa ma pet pet kai. Ô, cốc mư khảu căm pai tăng mư khảu căm con ô. Lễ này lễ mùa xuân nó pang này pang chêng ngô, lễ đầu năm pang đầu mùa sủ xuân sang đầu mùa tháng giêng năm mới. Kin đao này ấy bảo an kin ngai bảo đao kin đăng ao na tắp con điệu tắp mai xa đăng ao na kin khay con đăng tắp con tắp con điệu tắp con cơ quan tắp tắp tắp. Khắp lục kênh kênh xa này con đăng lục kênh bên ba khăn khai đăng ba khăn tăm đăng đi lục bọc ba khăn lục ba khăn đi bắc với tam đi bắc với cả con bức với ba con khăn với sinh. Ốc khay kê mê khay lông ê, phặp khăn đăng khai phúc ba khăn khai đăng ba khăn đăng đăng đi kin đao phặp sổ phặp sổ sơ kin khai khay sơ khai năm sơ ngọc. Đao nhăng hét mọc tăm lông kin ngai nhăng hét lơ tổ tam tam nhăng hét ba chi linh ma bạc ta khai rong ma kin ngai khai tu ốc không bơ. Các con điêu nhăng xe ao bác phải lấy thừng bạc pha lăng đời bác phải thầu xa phan phan không xét. Ê, cô đang kin đao theo thác ngăn bốc. Hoa lang có cái bản bản cải cương chơ vâng đục thờ đàm song vâng thời na đàm binh ma tới đinh đàm binh cương tới đàm đàm binh ma cương đàm đàm binh cương tới đàm. Lục thiếu thiếu à trong tam mừng ốc thác đi nhà quan tổ khai tổ có trong tam mừng đây tà đi nhà tà. Thiếu à trong tam mừng thầy pháp đi nhà pháp mừng thiếu thiếu à mừng khai mừng đi nhà đi nhà tà. Lục thiếu đi minh ma nhà bố đinh quân nhà bảng đi ma tinh sáng minh sáng tên bố đi ma sư ông quan sư ông. Đêm bính ma thầy cha bính quan thầy thầy bính ma tổ khang bính quan tổ thầy bính ma tổ thầy bính ma tổ thầy bính ma tổ thầy bính ma cha ma khẩu quần bính lục bằng khẩu theo bính quan năm khẩu lèo. Mà sẽ lết bính đôi sẽ bang tới cả tăng tăng cha tới tăng tổ cô nó mà tăng tăng bính ma. Bốc mi ở chó mi khay khay nhắm mi khay khay đo mi lèo. Pháp tới pháp tới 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 tới. Khỏi cô đam ơi, chắng mà mà chắng có đài lịch đài pháp đài lịch đài pháp trong đài pháp bốc tính đài lịch đài pháp đài lịch đài pháp. Mà bốc tổ cán ma pháp tổ tổ pháp tổ tổ pháp tổ pháp tổ pháp tổ pháp tổ pháp tổ pháp. Để chăm nông khăn nào khăn nông khăn nào cũng nông khổ. Để đó nông khăn nông khăn nông khăn nông khăn. Quay lục bọc nả quán lục đắn nả khỏi tụ tì đắn chá nả đắn tụ cô đắn ngồi cái bát bóng sắn đắn đắn đứng ngồi cái ba mông hả. Bơ kì lục bọc vào tiếng cứ lục lơ vào tiếng thẳng. Ơ, thì hỡi chứng mương ha cái phủ đắn nả cái bắt kì lục bá mi căm căm lục bọc mi để bắt mi nả phủ xe mi để kéo lục nả mà chứng đạo. Lục rau tăng mi hẳn ký hẳn lục bọc kì sống nả hẳn ký sống bọc. Bọc chiếu mà lù chiếu. Chiếu giá chất đáng đáng chất lục. Để Để 61 ปีนั้น เปิดบทให้เขาเขียนเรื่องทุกข์กับข้างช้างเมืองเรียนเสียงดังของจางสงหมิ่ง เมสิงเมมูลังตีปุนมูนานเอาเล่ปูช้างนานเอาปังปูช้างปูช้างช้างเมืองปูช้างเขาเต็ม ช้างมือเต็ม พวกไม่หาซึงแข็ง ไม่หาตึงแข็ง ไม่ซึงแข็งตึงแข็ง ไม่หาเกี่ยวแฟนซึงแข็งตึงหอน เกี่ยวแฟนเกี่ยวหอน เป่าตักเป่าเต่าตักเป่าตักเกี่ยวตึกเป่าตักหมูไปเห็นอาจารย์เมืองเก่าเมืองทราย เอาตายไปเถอะทนนั้นยินไปเถอะหนึ่ง มีปีละเดียวไปฟังหาทางเรื่อง มันเจอเมื่อวันก่อน บอกเมื่อหนา อันเดียวที่น้องเป็นคนนั้นน่ะ นี่สัง นั่นนะ ปักปู่สาวใช่ไหม ยังมีบอกเขาแข็งมาออก บอกพวกรองตามสาย น้ำใจรองตามที มือเอ็ดดาวน้องเอ็ดลูก 37 ปีนี่ตัว พบให้เขาเข็นเน้นทุ่งเขาปีนักหนา ลองตามนักหนา ท่านสามมนต์อยู่เฮ็ดสูงดังของตามสูงหนึ่งนะ มือของเมลูกเนี่ยจุ๊บเดียวเก่า เก่าไปฮะ มือลูกบอกมาเต็มเกิน เก่าแล้วมีสองอันสามวันของเก่า มือลูกบอกหมาวันเมสิงเมมูปันสา ปันนี้ฉันจีบน้องปีคุณกูสันจางน้องตังหมู่นั่น ดับแรกของเอิญเด่นเอิญเบิกของซึ่งเก่า รู้จักเป็นปลาปลาเป็นปลา มือลูกบอกหมาวันลูกนั้นเราเนี่ยคอย ตายไปกูชายชายชาย กูลูกบอกเอาตายไปเถอะคนกูไปเถอะฮักเรื่องเราเอา ยังมีลูกบอกเขาเชื่อมาลุยเรื่องของนาร้างอยู่ยังดังอยู่ ทำที่ป่าที่นี่ ตายคือคนชายต่างฟ้าคนสามล้างฟ้าแดงสามปี ต้องผู้สีหยิบเป็นคนเป็นผู้ชายชาย ไม่ถึงไม่มุ่งปัญชาปัญหา เบิ่งหลังเบิ่งลายเบิ่งตายเบิ่งตาชิ้นเกวันวาสักชาวันก่อน น้องที่คุณผู้มู่นั่นน่ะ เอาได้ได้อยากคงได้ปัง น้องเต็งอยากดับได้คงเอิญเล่นเอิญเบิ่งมีสิ่งบาดเสินจางไหมฮะ เมื่อลูกบอกหนักว่าลูกนั้นหนักว่าดีที่เสียลองคันคำเดียวสักลองตีเป็นสองต่างเป็นผีเดียวหายกับมันเป็นสองปักบอก กูเอียวทนน้องต่างเอียวขอไปไอ้ไหนขาไปหน้าที่ไหน เมื่อลูกบอกเอาหนักปันบอกเอาแข็งว่าบอกกูลองเฮ็ดเองมาได้ลองเฮ็ดดี เด็กของพี่นั่นก็บอกเนี่ยคนงานน้องต่างคนแก่ คนแก่คนจาคนงานเอิ้นแม่เด็กสื่อ มันซื้อเมื่อวันก่อนผมมีเลขการมีปังขายครับ เมื่อลูกบอกมาหนักปันลูกหลานหนักขอยังมีบอกมีดังดังมีลูก เมื่อลูกบอกมาติ้งเกิ้งลูกโดนเราเรียนถามเขาเต้นเสือลงขันแข้งเต้นเสือหลักเสือคนเสือคนเสือ เมื่อลูกบอกมาหนัก บอกให้เขาการนั้นให้เขาครับ เป็นผู้กานเล่มลากานตัวหนึ่งกานคนจริงกานสายมือทุกคนหัวบางผู้หาหัวกินนะฮะ หนึ่งได้จริงดีที่กานบอกดีปานว่าดีแก้วบอกดีแฟนว่ายังดอง เมื่อลูกบอกมาหนากานลูกหลานเอาหนาคอย ยังมีบอกเอาเค้งว่าออกบอกถูกลงตัดสายน้ำใจลงตัด แล้วน้ำอยู่ทั้งที่เรื่องของเขาสร้างลงตาเขาโซ่ เขาเดาดีทรงอันสาบันของต่อสิหลังหลังฟ้า เขาเบิ่นบอกโกเบิก เขาเบิ่นหาโกเบก เขาเบิ่นบอกเจอซึ่งเบิ่นหาดาวเจอโมงหาผู้ไก่ผู้มัก เขาเบิ่นทุกเกี่ยวทุกเขา มันต้องทุกเกี่ยวนะ เมื่อลูกบอกมาหนักกันจนนำติดติดเขานำตาลงดอย เมื่อลูกบอกหนักกันลูกนั้นเอาหนัก มีได้มีปังมีได้ตังมีปังกันเลย ลูกเล่นเดียวน้ำกาถูเอาอยู่กาบาเขาเมื่อกี้น้ำเด้งน้ำดาวเนี่ย ลูกเล่นจริงแต่มีเป็นกาเจ็ด ขอฮักกันในเด็กที่ขอโหดด้วย ขอตัวจังเอาได้เลยลูกหลานเอาปังลูกเอาเลยมือยาจังแต่ปังมือผู้มือเห็นมีนางบิ้งมาเสียเลยกับตัวนางก่อยหา ให้ลงเสียปังขันนางลงเลยสมบูรณ์เลยจะเป็นหายมาบ้าง แก้วคงยัดจานางบนก้อนนางคง เกี่ยวกับอ้อขายนอก คนดังกำออกเมืองนอกจานอกเมืองกันเส้นปัดนอกบางบากเส้นกันนานอกเมืองก็เก็บเงินเส้นฟ้า เส้นฟ้าเจ้าถึงเก็บเงินเจ้านอกนอกคือบอกลงแถมนอกคือแก้วคือแดงลงอือ นอกเพลงตายไทยทันนานอกเพลงยันไปเทมา ก็ดำก้อยวิดมือดองตังดำจาเด่นก้อยดังมือดองเอาวิดมือเขาการได้มือของมือมาตามมือตุ้งน้อยตา มือตุ้งลอยหนาก้อยนัดจาปากันเด็บกันเขาบ้านขันมาเออมาดาเต็มเต็มเต็มที่กันแดงมา บ้านพี่ตามเก็บลงสิงมากินเจเก็บลงสิงมาดูบ้านพี่มาด้วยปักกัน บ้านพันมาเด็ก Lục kêu đô mà nhăng hang tăng hang khang, dòng binh nhăng hang khang dài đi. Lục kêu nhăng pê kên sắm bắn âu cho cốc chết âu chăng. Pê kên âu năm tinh ti mà dài vang, pê kên âu năm tinh cục tinh ta mà dài vang. Lục kêu pê kên năm tàu mà pê kên năm tinh cục tinh tàu lầu lầu. Lục kêu bằng kêu bằng tàu can bằng kêu bằng Ki nhọt tàu này để mẹ với hà lô nè. Đó năm mà cái súng bao nó. Kêu bước chân khân tam phủ dài vàng. Khân tam bước chân mơ đinh chàng dài vị ơi. Kêu kêu dài vị từ bưng bắc tô mà. Khân tam dài vàng từ bưng tông bưng khay đăng tô ốc ê. Bưng bắc các lục kêu dài qua. Bưng tông bưng khay các khân tam là dài nẻo ơi. sính dai pi trong cây sơn trang lăng ba đê. Dai pi nhăng ba ắc ba sính đang ương ba đê kêng cự ba sính kêng ngo ba đê kêng cự boi văn kêng ngo. Dai pi song tai chúc kỳ ấm xuôi nha, dai pi kỳ ấm kêng ba đê ba sính ba sính băng tao ba đê kêng cự kêng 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 kêng. Dai pi kỳ dây dẹp quan sính, dai pi kỳ nuôi nuôi ba. Dai pi nhăng cây choi ba sính cây kim ba đê mù bên tang trong ba đê pet cây ba sính dai ba mù vai ba đê pet sính ba sính mù dai ba. Dai pi nhăng đơn dân khăn ba sính chiêu hoa ba đê trăm công nà hà công pân công nà ba pân công pân ba đê dai pi trăm tháp nhà dai ba hà tháp pân. Dai pi nhăng câu vàng ba thinh câu kim ba đê, dai pi nhăng câu vàng tiết đang câu kim tiết pân dai sai đòn pân dai vàng dai đòn pân. Dai pi long cô hương an nóng bát che cháy môi rô dai sai môi. Kiêu dai pi bông đê bố bông vàng dai vàng bông vàng bông bông dai bố bông bóc bông bông vàng bông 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 bông. Tốc keo công dai pi ru bông đê bố ca bông vàng đa rồi dai pi mà chúc ý hay ai dai vàng mà song dai. Dai pi trong trăm bơng cốc pháp đi a phak chỗ thay dai pi các binh tây binh tơng binh nhà trà dai còn binh đúc mật dai teo binh còn nang binh dai. Pháp đầu nang chúc ý bên phụ thay nông nang song dai bên bên tiếp ắt ca dai pi nông pi dai sai ca dai nang ca. Pi đi bố sung chai pi thai bố sung khẩu chúc ý thay ai bố dai sung khẩu trong dai cắt nang nang. Pháp đầu nang chúc ý bên phụ thay nông nang song dai bên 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 nông tị vang keo bên nông tiêu vang ai bên nông tiêu bố dai bên song nang bên nông tiêu dai pi nông thay kì đa qua thay nông nang. Đi au ca dai vang ai, cái dính cặp cú đấy. Dai pi ốc pắc tăng đi pay dai pi ốc pắc lưng đi ốc dai pi lòng tăng hãy sương vang, sương vang, hãy cặp xa lòng tăng hãy sương pi đa ma, ma, ma. Tù lơn teo tù vang chào tăng chào bình an, tù lơn teo mát mẻ, tù lơn teo ốc pắc đi pắc mát, tù lơn teo ốc pắc đi pắc mát, tù lơn teo ốc pắc đi Sai đinh sai khuôn quan đinh si lòng tơi phủ bay à ba. Đồng đai vàng là bay lê. Bay trăm po cương xa. Bay cầu phủ hương sinh. Bay cô xã liết đinh. Bay lòng cày hương sinh lệ tam. Bay lòng năm tinh tí giải vàng. Bay mơ năm chân phục thiên tao giải vi. Bay trong phít bay à. Bay trong phắt bay keo. Bay trong teo bay mơ. Bay păng bay câu à. Bay păng pha câu mơ. Câu mơ tu lộn đầy rũ vang. Câu mơ cha tăng đầy bình an. Câu mơ tu lộn đầy mát mẻ. Bay lòng phết đầu lô. Bay lòng chôm lào đào. Bay lòng pháo lào an. Bay lòng cô khẩu than. Bay lòng ban cô ngọc. Bay đôi cô kim ngân. Bay đôi bấm vàng bạc. Bay lòng ngân sen bạc. Bay vàng bạc sen cân. Bay lòng cô kim ngân sen bạc. Bay thư bốc lòng tem. Bay thư kheo thư đen lòng đôi. Bay anh tai tề thân. Bay anh nhân tây à. Bay lòng cô hương à. Bay lòng bát che chay. Bay lòng nhang tư phúc đền pha. Bay lòng nhang tư đa đền hòn. Bay vòng đen vòng đao. Bay vòng đao đu đưa. Bay vòng đen đu đầy. Nhang đu đầy con sinh. Nhang đu đưa ba đề. Nhang đu đầy con thơ. Nhang đu đưa con mòn. Bay lòng trong trăm ăn đơn ngã bà thinh. Chắc ăn đơn thinh ba đề. Bay lơn ngã thi phong. Bay lơn lông thi vang. Bay nhà dọc nhà ngang. Bay nhà dọc ba dọc. Bay nhà ngang ba tưng. Bay cô vang cô bác bà thinh. ꞌcọ căn ꞌva đê. ꞌCọ ꞌva ꞌmự căn cai tỏng chao. Căn ꞌcọ cang ê. Cái biêm ꞌnứ. Ê, ꞌcọ căn ꞌcọ căn ꞌva đê. Pay lơn ngả học sinh. Pay nhà trường học trò. Pay lông trăm hom sếc. Pay lông pét hom sếc. Pay hom sếc bơ nư. Pay hom sư bơ phu bơ bên. Pay lông trong đai lệ ꞌva đê. Pay lông trong cô đồng đình ꞌva đê. Pay lông nốc cu ắp quan sinh. Pay lông cây sân chang ꞌva đê. Pay ꞌmá ắp ꞌva thinh. Pay lơ kim ꞌva đê. Pay năng học quan sinh. Pay năng ương ꞌva đê. Nhăng kênh cỡ ꞌva thinh. Nhăng kênh ngo ꞌva đê. Nhăng kênh cỡ mỏi văn. Nhăng kênh ngo mỏi mự. Pay song tai chúc ý quan sinh. Pay ấm chên ꞌva đê. Pay lông nhăng tư mộ liền kêng. Pay ꞌmự nhăng tư kêng đến nế. Pay lông ki giày dép quan sinh. Pay lông ki tất hoa ꞌva đê. Pay lông nhăng kêng thất ꞌva sinh. Pay ꞌmự ki nôi niêu ꞌva đê. Pay lông nhăng cây chọi ꞌva thinh. Pay lông nhăng cây kim ꞌva đê. Pay mu mĭn tăng chong. Pay mu mong ꞌva đê. Pay dương phản ꞌva sinh. Pay chiêu hoa ꞌva đê. Pay pắt cáy ꞌva thinh. Pay mô vai ꞌva đê. Pay quốc sếc ꞌva thinh. Pay pư thay ꞌva đê. Pay lông tham công na. Pay lông ngả công pân. Pay công nạ ꞌva thinh. Pay công pân ꞌva đê. Pay lông tham tháp nhà. Pay lông hả tháp phật. Pay lông nhăng câu vàng ꞌva thinh. Pay lông nhăng câu kim câu ngân ꞌva đê. Câu vàng ꞌmự căn khải tiếp tang. Câu kim câu ngân ꞌmự đinh chang tiếp rô. Tiếp au nhăng câu vàng khân đa. Tăm au câu kim câu ngân lăng khân băn. Pay pay thay đon khăn. Pay pay đăm đon bi. Đon bi au chớ hốc số hốc tên. Đon bi au hốc số cho nghiêng. Đon khăn au hốc tên cho sang. Pay pét rác tai tang. Pay lông tủ pét keo tai lô. Pét rác tai lô pay lông ngải đon khăn. Pét keo tai tang pay lông vàng đon bi. Pay lông toi pa đi chang vàng. Pay lông toi pa nây chang ai. Pa đi dú chang ai pơk căn. Pa nây dú chang vàng pơk bi. Pay lông khai bơng pang. Pay lông tang bơng lê. Pay sang phản cây cô. Sang pù cây thê. Sang phản cây cô hòn đê. Sang pù cây thê căn ác. Pay lông nhăng đai lê mu lông. Pay lông đai pang cu kê. Pay lông tức cu bao. Pay lông cáo mu lông. Pay mu kê khao sinh. Pay mu lông khao đê. Nhăng khao đê kin ngai. Nhăng khao sinh kin đau. Pay mu kê rà công. Pay mu lông rà ngai. Ơ đắp lại công sinh. Điện ơ trong đai pang ꞌva đê. Kê ꞌmự khân khai khao ong. Mu lông pay khân tang khao chô. Pay sí pơk lục bốc khét pêng. Sí đeng lục sao lục khơi ét pi. Tang căn ꞌmí sí mốc tai ma. Tang căn ꞌmí sí đeng tai đảy. Mốc ꞌmự khân khai khao ong. Sí đeng pay khân tang khao chô. Pay lông cô bơng lăng, pay lông cô cai quan. Pay lông bơng cai chên. Cai ꞌmự kỉ căn kỉ căn loi. Cai ꞌmự kỉ căn loi căn ác. Cai ꞌmự kỉ căn sương căn sắt. Cai ꞌmự căn vô kỉ lửm la. Cai ꞌmự căn lửm la tủn minh. Cai ꞌmự căn vô kỉ tăm tả tư. Cai ꞌmự kỉ căn loi dú thên dú pha. Pay lông sang công nạ. Pay lông hả công pân. Pay công nạ cai quan. Pay công pân cai chên. Cai công nạ ꞌmự bơ̆n. Cai công pân ꞌmự pha. Cai ꞌmự tu pân hô bang. Cai ꞌmự nhăng tu hả nô kim. Cai hả đắc căn na. Cai pay khổ thai thai. Cai cốn mốc cốn sai. Cai cốn may ba sing. Cai cốn sai ba đê. Cai cốn may pay tang. Cai cốn sai pay thây. Cai eng tai thây thân. Cai heng nhăn thê mang. Pay lông cô bơng lăng bơng lai. Pay lông cô bơng tai bơng ta. Pay lông phăn kê cô khao va. Pay mơ cô kê va khao mu. Khao mu bốc kin ngai. Khao mu va mu thinh kin lầu. Pay mơ khao đu chê pù va. Khao than tai ta mơ cân tang pù bốc. Pay lông tưng tui kiẻo tui thương. Pi nong dú tu tơ lông thương. Anh em họ hàng dú thanh đoàn đông đếp. Tẳng cân bi tui kiẻo tai ma. Bơng nả bơng lăng tẳng cân bi hoa qua tai đảy. Pay lông hoa qua moi mon. Pay lông cô mặc may moi dơng. Pay lông cô căm kít cột xuân. Pay lông cô mặc tao chêng ngột. Pay lông dầu tơi sắc. Pay dầu mặc tơi son. Dầu lộc câu non tơi ầu. Pay mơ lông quắc pay cân khai thiều pang. Pay cân tăng thiều lê. Pay kem nhất kem nhì. 30 tu kỳ. 40 tu kem. Kem năm tao thái thi. Kem pì yang bay con. Kem nong cũng bay theo. Lai lệ bi lai mon. Lai pang bi lai dơng. Lai dơng các con hiếu bay đô. Lai mon các con năm bay lèo. Lộc keo bay lệ bô lót ta. Bay pang bô lót lô. Lệ này bô lót lô tắc phăn. Pang này bô lót tang tắc son. Bay lệ bô thục vang. Bay pang bô thục mốc. Lệ này bô thục mốc bơng bân. Pang này bô thục lăm bơng pha. Lệ này mơ khân khai tông sao. Pang này mơ nằm tao giải hạn. Giải hạn mơ hốc sủ hốc tên. Giải hạn au hốc sủ cho nghiêng. Giải sao au hốc tên cho sao. Lệ này mơ khân khai giả công. Pang này pay khân công giả ngài. Ơ đáp lại công sinh. Đền ơn trong đai pang ba đề. Lệ này mơ khân khai cầu an. Pang này pay khân tang cầu mát. Cầu mơ tu lơn đầy đủ vang. Cầu mơ cha tăng đầy bình yên. Cầu mơ gia đình đầy bình yên mãi mãi.